Jadi jadi saya mau mengucapkan kalau di bulan Ramadan ini kita berdua selalu memberi semangat ya agar puasanya itu barokah. Puasanya itu jadi pokoknya mah diterima lah ya amalnya, ibadahnya kan penuh bulan penuh dengan pengampunan gitu ya. Saya sama si Uban ya, saya mau mengucapkan dan memberi pokoknya harus selalu se senga sengamat se selalu se selalu senga aduh selalu semangat ya. Jadi harus selalu se sengat sengat wala gitu anjing siya di goblok era yuk semangat wes anjing goblok tengah amak kan atuh era itu yung siya kan goblok siya na tuh. Mohon maaf, jadi ya kita selalu memberikan senga se senga senga aji gara-gara sia goblok gara-gara sia aja tadi aing bisa ngomong kurang oge ya tong amek kan si digelutan ku aing aji saya gelut ke sadar aja ya ting aing gelut aja goblok tong di atuh silap suap mana nuntuk lah. Mohon maaf kepada semuanya. Jadi dalam puasa ini kami berdua mengucapkan pokoknya memberikan semangat memberikan semangat anjing sia goblok jadi ngeledek aing sih goblok si mana anjing menutup nak. Jadi kita berdua mengucapkan anjing cewek anjing udah kalau twice teh atuh ka aing teh udah dimana anjing goblok. Jadi pokoknya gini sajalah. Jadi kita berdua mengucapkan semoga memberikan semangat. Aji goblok ya jelema. Aji gaya dalang wisan sa goblok jadi salah wae. Mau wis nih, sieu teh goblok. Lu jeung aing. Aji gaya dalang wisan goblok. Amakan. Pokoknya kita mengucapkan semangat. Ya, semangat. Aing bisa
Saya mah sengamat. Anjing. Semangat. Pokoknya semangat. Ya. Plong-plong anjing. Gelot cek aing sia. Gelot. Semangat. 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 Semangat anjing. Shut the fuck up. You a fucking cunt. Shut the fuck up. You're a stupid cunt. Suck my dick. Shut the fuck up. Stop being fucking cunt. Shut the fuck up. Nobody even wants to you here. I just wanna let you know you're a stupid fucking cunt. Go hidden round your mouth, pussy, I don't give a fuck. You're a stupid piece of shit. You're a stupid fucking bitch. Get the fuck off my dick. Get the fuck off my dick. Please enjoy your fucking life. Please enjoy your fucking life. Please enjoy your fucking life. Are we got an episode? No one cares if you're alive. Your fucking penis hole. Grab a dick and eat it whole. Какая классная песня на самом деле.